Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa Tinahom Kapitulo 1, versikulo 7. Naimbag ni Yahweh, salakniban na dagiti tattao iti tiyempo ti riribok, aywanan na dagiti agkamang kankwana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nanang, anya day tapalpalaan nyo? Daytoy man kanal, tabarado manen. Apay ada kayo tagpalpala. Ayan ni Bert. Ada ijay Ibang unyo ngamin umay kayo ikan iti sidaan nyo. Ala, inka man la ikabil ijay kusinan, anak ko. Naglaing kan si ka, Bert. Nakauldag ka nga cellphone dita. Idin to ta ni nanang agpalpala ijay ruwar. Di manang mat. Bumangon ka taing katulungan ni nanang. Agungot ka manan. Ibatam data cellphone mo. Tano di mo kaya't burakag data. Day talamangan ti pagalistuam. Inong tamanan di adim. Ay nanang, rumbang laang day kan kuana. Iso anasadot kat tarwa mo nyo. Di mo ungungtan, tama nga no agtalaw. Manun tumanan nga aldaw asaan nga agawid. Bye-bye anyo ngamin tapno agnakam. Bibibyan yun to mga amin. Makaamiris to matlaang Ay nananang saan ang mabaling kanyak ti kasta. Dagitin to pa'y anak ko. Ubing da pa'y laang ngam sursurwak idan ngagtrabaho. Ay, mangan ka ka dito ibalay. Saan? Si daan nyo laang date na. Agawid akmat laang. Imay kalaki nita. Kanayon ba't nga umay ni manong mo dito ibalay? Ibagak to kan kwa na ti kinasadot da di abart. Apay ngamin adi na kaya't atulungan ni manong agtalon. Ay, Imbag kumamat no addan alpas na. Pag-iskwilaan, ngam day tamakin inaram kan agbulbulakbul tar aramiden na. Nana, saan kan nga agsangit anak ko? Pasensya mo ni manang mo. Nagsasakit dagiti imbaga ni manang. Bayaamon. Mala, mangan kakit din. Ibuso mo day takar ni ti manok nga intod ni manang mo. Ayan ti kanak nga nanang. Aguray ka ta igaawan ka. Ikanak pa iti danumahan nanang. Ay, wen, aguray ka laang anak ko. Tama pa anak makibasketball inton madamdama. Agawid ka mo't laang Saan ka nga agpakarabi Ang mga noadan tumanon mang kurso na adakan ka di tarwar. Bert, may kan. Mangrugitan niya basketball. Mabit laang. Ururayak pa'y alumabas ni May. Saan niya agawid day jay? Rabi iti duty na. Ha? Agjut-jutin ni May? Katwin. Midwife iti provincial hospital. Ay, at dagaya man trabaho nan. Addan Awan nga rod Alanganan na kun kankwana. Kan may saan kan amang namnama pa'y? Addan boyfriend na. Anya? Kat no adda makitkitak amang itultulod kun kwa na iti balay da. Nakapuraw. Panagkunak. Nurse day jay. Ay, awan at talagang tinamnamak. Nalipatam ka din jay imbaganakin ka. Nga anya? Di na kano kaya tistampay. Ay, Among, Bert, di adal ni May. Idinto tasi ka. Di mo pa'y nalpas ti kursom. ay, yamutan. Sige, intaman lag basketballan. Ay, sus, madinsamot trick na ma. Nanang, itay pa'y nga gururayak dito balay. Awan mo ti tao dito anasang patag. Napanak ngamin na ngayo iti pagsungrod ko, anak ko. Kat, anyang itar aramiden ni Bert. Apay adiyo ibaon. Napanaki basketball. Saanan ang makatulong na dya tao. Ay, nabayagan niya yung bagakon ko na. Nga may nagtulungan, nagtalon. Nga natangkan matulo na. Kwa anak ko. Kunanamot ngamin ang mapan agbirok ti trabaho na di Manila.
Asino iti kadwa na? Di gayem na ka no. Jak lapat yan dayta nanang. Idi pa'y kuma, inaramid nan dayta. Ti ko nayo kit day. Talaga asadot day di aburidak. Bayam ka din anak ko. Kaasi mo no kanayon yung nga ungtan. Ay ayanan nga iji bagas me. Ay kat ipabagkat ko kin ni Bert tapno damat serbina. Ay na, imbag man, tanang ipankat ibagas anak ko. Awanon ti maisaang me. Isumot na dayta sumungad. Ay, Bert, anak, nasaya at tasimang putkan. Umay ka man ditaw Apay ka di manong. Awan pa'y sirsirbem. Anak, Yamat ni manongan. Apay, lumaban ka, ha? Umasidag ka, no talaga mo't lang nga naturod ka. agtal na kayo ka din. Bert, anak, inkabagkatan di bagas nga inton ni manong mo. Awan babain mo. Si kapayan ti papakpakan. Awan pa'y sirsirbem. Hala, pumanaw ka ditaw. Anak, usto na itan. Bart, anya ter aramidam dito rabaw ti bato. Agpampanunutak pare. Tinapisnak manan ni manong ko itay. Nalabos mo da kabsat mo. Kayat na ka, dangdangran. Okay, anya nga tinaramid mo. Kabsat ko ngamin kat. Ipagpagapukla ang kaninanang. Anya ti plano mita. Ituloy tan sa je plano ta mapantay je Manila. Si kaman. Or-orayag laang mo ti desisyon mo. Mabutol ngak ngamin. Si kamit, pagbot ngam ko ma. Sige, bayam. Ta dumawat ak kaninanang ko iti pagpletek. May, Si kamanan, anya si kamanan. Italaang matanag kita ta jak kayat ama kita ti panagropropam. Apay nga da ka dito balay mi. Addan boyfriend ko. Kat amom na niya ti trabaho na. Nurse! Nagadumat ang tiimbagam. Saan ko matadamdamagan no adda boyfriend mo? Tinangdanan nak ni dadim. Umay ko tarimaanan tila baboy abarado. Mapankan ang aro di dya kusina. Ang mga no dayto yan ti mao di apa nagkita ta. Dinasayaan. Mapanak agbirok iti trabahok. Intun adunto ti kwartak. Umayak agaram ken ka. Di naktumot siguro tagibasitan. Ingkakit din tarimaanan ti lababo mi. Nanang, kurang je pagpletik nga agpa Manila. Awan mo't kwartak anak ko. Nga mapanak mangibaga kadamanang ken manong mo. Bayadak tumot laida. Talaga ka di adesidido ka nga agpa Manila. Nanang, tapno sandak akagura dagiti kakabsat ko. Awan ti kadwak dit ibalay. Angam sige, aramidem ti kayat mo. Taamok at arabayan na ka ti Diyos iti day taaplanom. Nanang, Aramidem laeng dagitayin surok ken ka. Ken kanayon ka nga agkararag. Tauray ka sa nukarigat ti biyag. Dagiti laeng kumanasaya at ti aramidem anak ko. Umayumanan idawatan iti kwarta di paborito yung anak. Ang mga nugastusan na laang kadag iti barkada na. Saan ba't siguro? Ay nananang, no saan laaga po kada kayo, pulos ajak ikanday di abot. Tulungan nyo ka din tay adiyo. Ala, bayan nyo, siyak to ti mangyawat, tabagbaga. Nanang, ibagam kin ni Bert. Tadyak kayatan nga ikan iti kwartana. Apay nga hi anak ko. Aglablabusan. Idi inikak. Anya tinaramid na. Imbartek na laang jay kwarta. Ikanyo mo't kumatigundaway di kabsatyo Nagbalbaliwon. Saan, nanang? Nagrigrigatak na dya kwartak. Basta latan impadawat na ti kwarta. Tulungan nyo mo't ani Bert anak ko. Ay kat makamumot na iti pagplete na. Nalpas ko na tinulungan. Huston da jay. Saanin ang maulit pa'y. Bert, apay,
Pudno amapan kag trabaho ije Manila. Uwan manang. Siguradum ada iti akwarta. Kat saan mo agastusan iti arak. Saan, manang? Tano aramidam dayta. Pulos nga awanan tinamnamaam kanya. Ikarik, manang. Makauma ti tumulong iti tao. Adi na met ammo at tulungan ti bagbagi na. Bert, sangbutin ta ti last trip. Aguray ka mat Kasaritak pa'y ni May. Si kakit di mat. Amangan no kadwa na di boyfriend na. Uray man. Kasaritak laang mat. Adun to ti mamamom ababayi di Manila. Nagpipintas da pa'y Basta, kasaritak pa'y ni May. Mapantaki din. Di mon orayan pa'y. Lipati mon day jay. Tas sigurado adi na kamatlakayat. Di kay madanagan, nanang. Itataawanan ni Bert. Kanayon kami nga umay dito'y balay kadagiti apo ko yo. Tapno addakad kadwayo. Madandan aganak nga ruden. Anyang atan ti mapaspasamak iti adim ije Manila. Ay, anya kayo lakit din, ayan nanang. Lalaki jay anak yu. Apay kumamadanagan kayo ngay. Saan nga ta mabisbisin ang jay adim ije Manila? Ay nanang, pagdandanagin nyo latabagbagi yo. Ay na. Agsukat kayo kiti. Tayin tayo man nagbuya iti sini. Ha? Agbuya iti sine. Wen, tapno mailiw-liwag yu ti iliw yu ni Bert. Nay, apay balasang ko. Asino ti tantanawam dita. Kuha na. Jack matan makitkita ni Bert. Ay, awan ni Bert dito'y balay. Nabayagan anapan ije Manila. Ay, pinaypay so nagayam ti kunana a pumanaw ditoy. Wen, napanda nagbirok iti trabaho da ijay. Kat, kumusta ngay ni Bert, nana? Ay, pasaray umawag mo't balasang ko. Nasaya at mo't kano. Adda kano iti dakkel a kumpanya anangalaken ko ana. Nasaya at ano kasta, nana? Bayam, ta ikumusta kan to balasang ko. Sige, nana. Pakumustaan yun to para kanyak. Ang aguray ka man balasang ko. Damag ko amakiasawa kan samot tan. Ha? Nagko na, nana? Mangmangag ko kadagiti kaaruba. Saan, nana? Nag-break kami iti nurse sa boyfriend ko. Ha? Ada ngamin nasikugan na. Iso nga yung break kon. Ningay nga ta, Bert. Ada nga tamot girlfriend nan? Ay, awan mo't ti madakdakamat na kanyak, balasang ko. Bert, papayaban na ka ti project manager tayo. Ni, apay nga ta. Nada siguro ibaganagan ka. Makapadanag mat. Si kakit di mat. Apay ko maamadanagan ka. Kahit very good mat ti record mo dito kumpanya tayo. Ala, mapan kan. Orayan na ka na di opisina. Oh, anya ngay nanang. Ayan da dya, Bert. Hindi na kan samat ang nama mo. Nabartag ka manen. Nakainom maklaing nanang. Anya ti problema anak ko. Agrek-reklamo ni bakit mo, takanayon ka kanung aginom. Amoyaw, di problema k nanang. Alain ang tibang ko, jay daga kan balay mi. No saan ka makabaya di jay bangko. Sa dinon nga, ti pagyan ang ti pamilyag, no mapasamak nita, alaman. Kwarta, ti kasapulak nanang. Nangag mo. Ay na, Kwarta, ti kasapulak. Dahita ti problema kita. kasano ka nga ingarod ang matulungan, anak ko. Hello, anak ko.
Kumusta kayo, nanang? Ay nasaya at kamimot dito'y anak ko. Si Kangay, kumusta ka ditan? Napintas ti trabaho dito, nanang. Ay kat nasaya at anak ko. Kaya't ko kumamutan ti agbakasyon dita lugar tayo. Ay agbakasyon kamot tamanon atawon asaan ka nagaw-awid. Kanayon nakapay adamagan ni May. Ha? Ni May? Wen, agpada kayo nga awan pa'y asawa na. Kasta ka di, nanang? Wen, anak ko. Kat, amom, adda problema ni manong mo. Anya day ta, nanang. Alaan ang tibang ko di balay kendagada no saan da makabayad. Matulungam ka di ni manong mo, anak ko. Mas daawak no, kasano anadanon mo dayta posisyon, ading, kat saan kamot anak adan? Nagan-ano sak, manong. Nagadalak, tapno sa anak amaudi. Kang runaan na, kimamangak iti Diyos, kat nagsingsing petak. Kasta ka di, ading ko. Sigurado, adon ti ornong mo. At damot basit, manong. Tawan mo't bisyok. No kasta nga rod, ading ko, matulungan na kiti problema. Manong, Kat, pasensya ka no saan ka natulungan ni di. Namiris ko itang dagiti bidot ko. Pakawanan na ko ading ko. awanan day jay, manong. Awisem ti pamilyam, tamapan tayo ijay balay. Adu kanutiin sa gana dananang kan manang. Ay kat una, talagang insaganaan dati pa nagbakasyon mo. Oh, kat, bisitaem tumot ni May Una, manong. Ay na, ading ko, kanayon na kaadamagan kininanang. Iso apasyarem tumat. Wen, manong. Saan nakaabaybay anti Diyos? Nulakit di ta nasingpat, kanaanos ka amang ragpat, iti kalkali kagumam iti biyag. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.